Mama! Sikagogo ke, njengoba ngizovakasha nje ekhaya, I'm very happy ukuthi I've been able to actually build this house for my family, especially for uMama nobaba besaphila. Dlala ngogogo. Oh, nazi ingane zami. Sawubona, ma. Sawubona, mfethu. Njengoba nje ngisemagcekeni akaZungu, ama-expectations okokuqala ukuthi umakoti akangene egqoke iduku, efake ingubo e-decent. Lokho ngihlezi ngihloniphekile uma ngiya kwami. Manzini. Sengicishe ngafa phela, ngifakwe ini. Mina ngokoZungu. UMambonabe ngashadela kwaZungu ngumakathina. Silethile la ikhekhe la Olwethu bene birthday, sathi ayi, upeace awusale, usalele ugogo, sikwazi ukuthi naye, nkosi yami, ayodla amanandi nandi. Siyabonga kakhulu. Kodwa nkosi yami, ngangiyogoqelwa uba. Umntana omuhle. Awumntana omuntu. Sivakashele umakoti laphayana, kukhona ngisho ikhekhe uqobo umakoti asiphathele lona. Kuhle nje la ekhaya, kuhle impela, kudelile. Siyakuthokozela njengamanje lokhu asenzele khona. Bese ngikhumbuza usuku kwakuyinini mhlambe. Angiyazi leyo sigwaqane mina. Ngake ngazizama, ma, wathi akasithande sami. Mfethu. Wangiphoqa, ma. Wangiphathelani nomakoti kodwa? Wathi akakuthande sami, ucela esama.